mau taeaʻe, e te mau tuahine, ʻia ora na tātou i tō te aroha o tō tātou nei Atua, tō tātou fārereiraʻa i te poʻipoʻi ʻāpī. I roto i te here faito ʻore tō tātou Atua. Teie mātou i mua ia ʻoutou, nā roto i te taime, i roto ia te Tearetia Autahi nō te Metia, parauhia te Tearetia Tanito. Mānava tō tātou fārereiraʻa. Nā roto rā te taime, tē haʻapuroro nei mātou i te parau nā te Atua, nā roto ānei i te mau hīmene, nā roto nei i te mau ʻīrava, e tae noa atu i tā tātou ʻevaneria, e riro te reira e māʻa vārua nā tātou i teie mahana ʻāpī. Nō reira hoa here mā, ʻa faʻaitoito tātou i roto i tō tātou nei oraraʻa, ʻia au te mau manaʻo i rāterehia mai i roto i tō tātou nei oraraʻa, ʻia pāruru tātou atoʻa e tātou i roto i te maʻi tā tātou faʻaruru nei, i roto i te Covid 19. Nō reira, nā te Atua tātou i haʻamaitaʻi e tauturu i roto i tō tātou nei oraraʻa, e te aroha ʻia rahi, ʻia nui te aroha. Māuruuru te faʻaroʻoraʻa mai, nā te Atua tātou i haʻamaitaʻi mai. ʻĀmene. I te matahiti i pohe ai te ariʻi ra ʻo Utia, hiʻo atu ra vau iā Iehova i te pārahiraʻa i niʻa i te terōno teitei e te teniteni. E ʻua ʻī hoʻi te hiero i te hiti ʻahu roroa nōna ra. Tē tiʻa noa ra nā terāfi i niʻa aʻe, taʻiono rātou atoʻa ra pererau. ʻO e piti ra i tāpoʻi ai tōna mata, ʻo e piti ra i tāpoʻi ai tāna ʻāvae, ʻo e piti ra i maʻueraʻa ia. ʻUa piʻi ihora rātou te tahi i te tahi, nā ʻō aʻera, e moʻa, e moʻa, e moʻa ʻo Iehova Tāpaota. ʻUa ʻī te fenua atoʻa nei i tōna ra hanahana. ʻUa tūrorirori ihora nā pou i te tomoraʻa ra i te reo o tō rātou piʻiraʻa. ʻĪ aʻera hoʻi te hiero i te au auahi. ʻUa nā ʻō aʻera hoʻi au, auē hoʻi au nei ē, ʻua māmū iho nei au, e taʻata vaha viʻiviʻi hoʻi au. E tei rotopū hoʻi au i te mau taʻata vaha viʻiviʻi atoʻa i te pārahiraʻa. ʻUa hiʻo hoʻi taʻu mata nei i te ariʻi, iā Iehova Tāpaota ra. ʻUa maʻue maira te hōʻē terāfi iāʻu nei, e tei tāna rima te hōʻē ʻārahu ʻama, i ravehia mai e ana i te faʻahōhoni, nō niʻa mai i te fata ra. ʻUa faʻatiʻa maira i tāʻu vaha, nā ʻō maira, inaha, ʻua faʻatiʻaʻiahia tō utu i teie, ʻUa faʻataʻa-ʻē-hia tō ʻoe piʻo, ʻua faʻaʻorehia tā ʻoe hara. ʻUa faʻaroʻo atu ra vau i te reo o Iehova, i te nā-ʻō-raʻa ē, ʻo vai tāʻu e tono, ʻo vai te haere nō tātou? ʻUa parau atu ra vau, inaha, teie au, ʻo vau tā ʻoe e tono. ʻUa nā ʻō mai ra ʻoia, ʻa haere, e parau atu i teie nei feiā. Faʻaroʻo ā hoʻi ʻoutou, ʻeiaha rā ʻia ʻite. E hiʻo ā hoʻi ʻoutou, ʻeiaha rā ʻia hāroaroa. ʻA haʻameumeu hoʻi i te ʻāʻau o teie nei feiā, e ʻa ʻōpani tō rātou tariʻa, e ʻa haʻapō i tō rātou mata. ʻO tē hiʻo hoʻi tō rātou mata, ʻo tē faʻaroʻo hoʻi tō rātou tariʻa, ʻo tē ʻite hoʻi tō rātou ʻāʻau, ʻo tē faʻafāriuhia mai, ʻo tē faʻaora hoʻi au ia rātou. ʻUa parau atu ra vau, mai te aha te maoro e Iehova? ʻUa parau mai ra ʻoia, ʻia pau roa te mau ʻoire, e ʻaore roa e taʻata, e te mau fare atoʻa, e ʻaore roa e taʻata toe i roto ra, e ʻia ano roa te fenua ra. ʻIa hōpoi-ʻē-roa-hia e Iehova te taʻata, e mea rahi te faʻaruʻeraʻa i niʻa i te fenua nei. Toe riʻi noa iho hoʻi te ʻahuru o te taʻata ra, e pau atoʻa te reira i te pohepohe. Mai te rāʻau ra te ʻāruna, tāpū-noa-hia ai, e maʻiri atu ai i raro, tē toe ra tōna tumu i raro i te repo. E riro atoʻa te huero moʻa ei tumu nō taua fenua ra. Dans l'année de la mort du roi Ozias, je vis le Seigneur assis sur un trône haut et élevé, et la traîne de son vêtement remplissait le temple. Des séraphins se tenaient au-dessus de lui. Ils avaient chacun six ailes. Avec deux ailes, ils se couvraient la face, et avec deux ailes, ils se couvraient les pieds, et avec deux ailes, ils volaient. Et l'un criait vers l'autre et disait : Saint, saint, saint est l'Éternel des armées. Toute la terre est pleine de sa gloire. Et les fondations du ciel étaient ébranlées à la voix de celui qui criait, et la maison était remplie de fumée. Alors je dis : Malheur à moi, car je suis perdu, car moi, je suis un homme aux lèvres impures, et j'habite au milieu d'un peuple aux lèvres impures. Car mes yeux ont vu le Roi, l'Éternel des armées. Mais l'un des séraphins vola vers moi et avait dans sa main une braise qu'il avait prise sur l'autel avec des pincées. Et il en toucha ma bouche et dit : Voici, ceci a touché tes lèvres, alors ton iniquité est ôtée et propitiation est faite pour ton péché. Puis j'entendis la voix du Seigneur qui disait : Qui enverrai-je et qui ira pour nous ? Alors j'ai dit : Me voici, envoie-moi. Et il dit : Va et dis à ce peuple : En entendant, vous entendrez, mais vous ne comprendrez pas. Et en voyant, vous verrez, mais vous ne connaîtrez pas. Engraisse le cœur de ce peuple, et rends pesantes ses oreilles, et rends aveugles ses yeux, de peur qu'il ne voie de ses yeux, et qu'il n'entende de ses oreilles, et qu'il ne comprenne de son cœur, et qu'il ne se convertisse, et qu'il ne soit guéri. Alors je dis : Jusqu'à quand, Seigneur ? Et il dit : Jusqu'à ce que les villes soient dévastées, sans aucun habitant, et que les maisons soient sans aucun homme, et que le sol soit dévasté, désertique, et que l'Éternel en ait éloigné les hommes, et que l'abandon soit grand au milieu du pays. Mais il en restera encore un dixième, et il reviendra et sera dévoré, comme le térébinthe et comme le chêne, dont la souche reste quand ils sont abattus. De sa souche sortira une descendance sainte. Jésus, tu es ma vie et ma joie. Tout ce qui est bon me es ma vie et ma joie. Jésus, tu es ma vie et ma joie. Tout ce qui est bon me vient de toi. Tu es la source de mon bonheur, l'espérance de ma vie. Jésus, tu es ma vie et ma joie. Lorsque je perds mon chemin, tu me guides et prends ma main. Tu es la lumière dans mes nuits sombres et froides. Dans la tristesse, tu es la joie qui bannit toutes mes craintes. Dans ma solitude, mes bras se tendent vers toi. Jésus, tu es ma vie et ma joie. Tout ce qui est bon me vient de toi. Tu es la source de mon bonheur, l'espérance de ma vie. Jésus, tu es ma vie et ma joie. Jésus, tu es ma vie et ma joie. Tout ce qui est bon me vient de toi. Tu es la source de mon bonheur, l'espérance de ma vie. Jésus, tu es ma vie et ma joie. Jésus, tu es ma vie et ma joie. Tā tātou taiʻoraʻa nō teie mahana, tei roto ia i te puta a Itaia. Tē tomo ra Itaia i roto i te tūnato. E aha tāna e ʻite ra? Tē ʻite ra ʻoia i te Atua i te pārahiraʻa i niʻa i te terōno. E tē vai nei te mau merahi, tē hīmene ra. E i te reira taime, tē ʻite ra Itaia i tōna huru, taʻata, e taʻata hara. Tāpeʻa ihora i tōna vaha mā te parau ē, nā hea vau e nehenehe e haʻamori i te Atua, nō tōʻu vaha, ʻo tei ʻī i te hara. E aha te ʻohipa tei tupu? ʻUa rave mai te mau merahi i te tahi ʻārahu, nō te haere mai tāmā i tōna vaha. ʻUa haere mai roa te Atua e tāmā i te hara o Itaia. E i taua taime ra, teie te uiraʻa a te Atua. ʻO vai tāʻu e tono, e ʻo vai te haere nō tātou? E ʻua pāhono ihora Itaia i taua taime ra ē, ʻa tono iāʻu, ʻo vau te haere nō tātou. Hoʻi mai tātou i niʻa i te uiraʻa e uihia ra e te Atua. Teie nā uiraʻa e piti. ʻO vai tāʻu e tono? ʻO vai tei haere nō tātou? I teie mahana, ʻia uihia tātou terā uiraʻa ē, e tonohia ra tātou i te tahi vāhi, ʻaore rā, ʻia uihia terā uiraʻa ē, nā vai haere nō tātou? Mea huru ʻē riʻi te feruriraʻa o te taʻata i teie mahana. E auraʻa ē, tē ʻimi ra tātou i te ʻāpī nō tātou, e haʻamata tātou i te uiui haere ē, e aha, e tino moni ānei tāʻu e noaʻa nā roto i te ʻētere, ʻaore rā, tē vai ra ānei te tahi tāmāʻaraʻa, ʻaore rā te tahi faʻahiahiaraʻa, hou ʻa tonohia atu ai i te reira vāhi. E ʻimi tātou teie mau vāhi e nehenehe ai tātou e ora maitaʻi, e parau paʻi te popaʻā e confort, ā? Nō te pāhonoraʻa ia i teie uiraʻa ē, e taea ānei e tātou e haere i taua vāhi ra, e tonohia e tātou e te Atua. Mai te reira riʻi tō tātou huru. I te tau o Itaia, ʻa tupu ai te taiʻoraʻa nā tātou, ʻaita ʻo Itaia i feruri. Teie te pāhonoraʻa a Itaia i taua taime ra ē, ʻa tono iāʻu. ʻO vau te haere nō tātou. Teie te uiraʻa e tano e ui ia tātou i teie mahana. E tātou. E aha tō tātou huru i mua i te uiraʻa tā te Atua e ui nei ia tātou? Haʻamata ānei tātou e uiui haere, E, mea tano ānei, ʻaita ānei tātou e fifi, nā vai ānei tā tātou moni, nā vai ānei tā tātou māʻa, mai te reira riʻi paʻi tātou i teie mahana. E aha tō tātou huru i mua i te aniraʻa a te Atua? ʻUa ineine ānei tātou? ʻUa piʻi te Atua ia Itaia. E teie mahana, tē piʻi atoʻa nei te Atua ia tātou. Nō te mea e piʻiraʻa teie nō ʻō mai te Atua. ʻEiaha tātou e haʻapeʻapeʻa i te vāhi, ʻaore rā te ʻohipa tā te Atua e tono ra ia tātou, e tiʻa ia tātou ʻia rave. ʻIa tiʻaturi tātou i te ʻohipa tā te Atua e hinaʻaro ʻoia ʻia rave tātou nōna. Rave rahi mau taʻata tei mātauhia e tātou i roto i te pāpaʻiraʻa nā tātou i te Pīpīria, mai te Faufaʻa Tahito tae roa atu i te Faufaʻa ʻĀpī. Rave rahi o rātou ʻo tē ʻimi i te tahi mau rāveʻa nō te ʻāpeʻeraʻa ia i teie nei piʻiraʻa. ʻAita iho ā, ʻia piʻi noa iho ā tātou, e taʻa ʻē noa atu tō tātou huru, taʻa ʻē noa atu te ʻohipa tā tātou i rave i roto i tō tātou oraraʻa, e piʻiraʻa teie nō ʻō mai te Atua. Nō reira, ʻeiaha tātou e mataʻu i te mea tā te Atua e piʻi nei. Nō te mea, nāna e tarai ra i tō tātou oraraʻa i teie mahana. Nō reira, mai te peu e tē vai nei, e pārahi tātou i roto i te pure, pārahi tātou i roto i te māmūraʻa. I reira te Atua e haere mai e fārerei i tō tātou ʻāʻau, e paraparau ia tātou, nā roto ānei i te tahi fārereiraʻa, nā roto ānei i te tahi haʻamoriraʻa, ʻua putapūhia tō tātou ʻāʻau. I reira tātou e ʻite ē, tē haere mai ra te Atua i roto i tō tātou oraraʻa, e i reira tātou e haʻapaʻo ē, e aha te mea tā te Atua e hinaʻaro ra ia tātou e rave. ʻIa ʻite tātou ē, e tahi mau taime, e haere tātou i te tahi vāhi, manaʻo ʻorehia e tātou. I reira tātou ei taʻata, e ui haere, e aha tāʻu ʻohipa i ʻō nei? E aha mau ā tāʻu ʻohipa i ʻō nei? I te reira taime, mai te tahi mau ʻohipa māere, parau paʻi taʻata, parau paʻi te popaʻā e par hasard, e haere mai te tahi taʻata, nō te ʻāparauraʻa ānei, nō te tautururaʻa ānei, nō te aniraʻa i te tahi mau haʻamāramaramaraʻa. I reira ʻoe e haʻapaʻo ai, mai te peu e haʻapaʻo ʻoe i te hinaʻaro o te Atua, e haʻapaʻo tātou ē, ʻo te Atua teie e tono nei ia tātou i taua vāhi ra, nō te parauparauraʻa ia i teie nei taeaʻe ānei, ʻaore rā teie nei tuahine, i reira ʻoe e ʻite ē, tā ʻoe tuhaʻa, nō te haʻapaʻoraʻa ia i te parauparauraʻa i te tuahine, nō te tautururaʻa iāna, hōpoiraʻa i te tahi parau ʻāpī ʻoaʻoa, ʻia nehenehe te taeaʻe, te tuahine, ʻia ora i te Vārua o te Atua. Vaiiho tātou ē nā te Atua e arataʻi i tō tātou oraraʻa. Vaiiho tātou ē, e tupu iho ā te tahi mau mea i roto i tō tātou oraraʻa ē, e ʻitehia ē, tē arataʻihia nei tātou e te Atua. E ʻite tātou i te mau tāpaʻo, i roto ānei i tō tātou oraraʻa, i roto ānei i te mau mea e tupu ra i te iho ia tātou. I reira tātou e ʻite ē, tē ʻohipa iho ā nei te Atua i roto i tō tātou oraraʻa. Nō reira, e faʻaroʻo tātou i terā piʻiraʻa a te Atua ē, ʻo vai te haere nō tātou? Nā vai e tiʻa nō tātou? Faʻaineine tō tātou ʻāʻau nō te parauraʻa ē, teie au e te Fatu, teie au e te Atua, ʻa tono iāʻu nō te raveraʻa i tā ʻoe ʻohipa. I teie mahana, ʻua hau tauatini matahiti teie nei tō te Atua piʻiraʻa ia tātou ē, e rave i tāna ʻohipa. E aha tāna ʻohipa? ʻOia hoʻi te arofaraʻa i te tahi, te tahi, te hōpoiraʻa ia i te parau maitaʻi i roto i te oraraʻa o te taʻata atoʻa. Nō reira, faʻaineine ia tātou e fāriʻi i terā Vārua ē, e tomo mai te Atua, e tomo mai tāna Tamaiti ʻo te Mesia, e haere mai te Vārua Maitaʻi, e tauturu ia tātou i te pāhonoraʻa i teie uiraʻa ē, ʻo vai te haere nō tātou? ʻA parau ē, ʻo vau te haere nō tātou. ʻA tono iāʻu. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou. Tu étais là dès la création. Tu es celui qui est très haut. Le mystère de ta gloire révélé. Pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua here, te Metua nō tō mātou nei Fatu nō Ietu Metia. Tē tuʻuhaehaʻa atu nei te turi o tōʻu nei ʻāʻau i mua iā ʻoe. Nā roto ia i teie taime, i te hinaʻaroraʻa iā ʻoe, nā roto i tō ʻoe Vārua. ʻIa pārahi mai, ʻia haʻamaitaʻi i tā ʻoe autahi nō tā ʻoe Metia. Mai te tino faʻatere o tā ʻoe autahi o tā ʻoe Metia. Mai te mau tiaʻi ʻāmuiraʻa. Tae noa atu i te mana nō tā ʻoe autahuʻaraʻa moʻa. Tae noa atu i tō te faʻatereraʻa o te pū mitioni. Tae noa atu i te mau taeaʻe, te mau tuahine, te feiā ʻāpī, e te mau tamariʻi. ʻOia atoʻa te mau matahiapo. Rātou atoʻa tē riro ei mau hoa, ei mau tamariʻi nā ʻoe, tei ʻāmui mai i roto i te hōʻēraʻa, nā roto i te rauraʻa, ʻia haʻamaitaʻi ʻāmui ʻoe tō mātou Atua here. ʻIa riro teie tere ei tere ʻāpī nō te mau tītauraʻa i roto i tā mātou ʻohipa tāviniraʻa. Hōroʻa mai ʻoe i te itoito e te pūai. Hōroʻa atoʻa mai ʻoe i roto i tō mātou faʻaroʻo te ʻite mata autahiraʻa, mata faʻaroʻo, mata tūrama, nō te haʻapāpūraʻa e te haʻamāramaramaraʻa ia mātou, nā roto ia i te tautururaʻa i te tahi e te tahi. ʻIa ʻiteahia mātou e pipi mau nā ʻoe. ʻIa ʻiteahia tā ʻoe ʻohipa tāviniraʻa ʻo tā mātou atoʻa. Nō reira e tō mātou Atua here, hōroʻa mai te mata ʻāpī, te itoito ʻāpī, te faʻaroʻo ʻāpī, i roto ia i teie parau ē, teie mātou, ʻo vai tā ʻoe e tono. Nō reira tō mātou Atua here, fāriʻi mai tā mātou nei pure. Tātou tāvini e tuʻuhaehaʻa atu nei i mua iā ʻoe. Nā roto i te iʻoa moʻa o tō mātou Faʻaora ʻo Ietu e tō te ao atoʻa. ʻĀmene.